U našoj školi. Va naše škole. Sam sej bili vrime triba, dica misto en sam beli vreme treba, deca mesto. So this word can be pronounced as bili or beli. Bijele hlače i crne cipele. Bele brageše or bile brageše i črni postoli. Što si zaboravio? Ča si pozabi? Ča si pozabil? S nama. S nami. S djecom. S tecun, s dicun. Ima puno slika. Ima čuda slik. Imaš li 10 kuna? Imaš 10 kun. Koliko si dosad napravio tih slikovnica? Koliko si do sad te slikovnic storio? Gdje se to može vidjeti? Kade se to more vidjet? Kadi se to more vidjet? Sviđa li vam se ovo? Pjaža li vam se ovo? 9. mjesec. 9. mjesec, 9. mjesec. Subota i nedjelja. Subota i nedelja, subota i nedija. Veliki šešir. Velik klobuk. Što se novo događalo u tjednu? Ča se dogajala novega vaše timane? Ja sam sad bogatiji jer imam puno novca. Ja sam sad bogatiji aš imam čuda šoldi. Bili mi možda rekao? Biš mi morda rekal? Kad pada kiša. Kad dašt pada. Kad daždi. Ako ovdje kažem nešto pogrešno, možete me poslije ispraviti. Ako vodeća god krivo rečen, morate me pokle ispraviti.